Hei āpōpō whakamānawatia ai te 100 tau nō te hokinga mai o ngā hōia o Te Hokowhitu-ā-Tū i te Pakanga Tuatahi o te Ao. Kua whakaritea e Tākuta Monty Soutar tētahi ope whakahōnore, ā, ka takahi rangatū rātou i te ara hei tohu i te hīkoi i hīkoitia ai e ō rātou tīpuna i te hokitanga mai ki te wā kāinga. Kei a Te Kuru o te Marama Dewes ngā mokamoka. He ako i te tū a te hoea, te titiro a ngā kanohi, te mau pū, me te takahi a ngā waewae anō hoki. Ka hoki ngā whakaaro ki te ope Te Hokowhitu-a-Tū o taua wā rā. Tērā pea ka kite i roto i tēnei rōpū te āhua o ō tātou pāpā koroua nō tērā wā. Ko tōku tipuna ko Rota Waipara, nā te taha o tōku māmā. Ā, i haere ia i whawhai ki korā, ā, i hoki mai ia. Ā, āe, e, ko tērā te take kei te mahi au i tēnei mahi. Ko tēnei te wā tuatahi e mau pū ai ētahi o ngā rangatahi nei, i a rātou e haratau ana i ngā mahi tū hōia, kia pērā anō me ō rātou tipuna koroua i haere atu ai ki te pakanga. He whakamahara atu ki ngā hōia 300 i hoki mai i te hui aroha i Tūranga, arā he hōia nō Ngāti Porou, nō ngā iwi o Tūranga, nō Kahungunu, nō Te Whānau a Apanui, nō Tūwharetoa, nō Tūhoe, me ētahi o ngā iwi o Mātaatua anō hoki. Ko te nuinga kua kutikuti o ngā makawe, ko wētahi kāre anō, engari kei te pai, mā tātou, mā mātou e kutikuti tēnei rā. Ko tētahi mea pai, ko te āhua o ngā taitama he ōrite ki a rātou. Te nuinga he Māori, engari wētahi he nō he Pasifika, ko wētahi anō he Pākehā, ka pērā anō te ope Pioneer. Hei āpōpō kawea atu ai ngā tohu wikitōria a Te Moananui-a-Kiwa Ngārimu VC rāua ko Willie Apiata VC. Ko ngā Pioneer, ngā Māori i haere ki te pakanga tuatahi, He pāpā koroua ki a, ki a Te Moananui-a-Kiwa Ngārimu, ā, ka pērā anō a Willie, ōna tīpuna haere ki te pakanga tuatahi me te pakanga tuarua, nā reira he hononga ki tēnei kaupapa, wērā tohu rīpeka Wikitōria. Hei kīnaki atu ko te whakarewatanga ake o te pukapuka a Tākuta Monty Soutar, arā ko Whītiki, Whiti, Whiti e, ngā Māori i te pakanga tuatahi o te ao, Te Kuru o te Marama Dewes, o te ao Māori.